Ser internot, bonswar. Bienveni dan nou emision zordi. Ek zordi, nou emision zordi, se lor pri. Kouma zot tou kone, depi debi lane, nou finn ena enn seri bann flanbe bann pri. On dire, depi lane, brakaz kont nou portmone finn koumanse. Nou finn gagn pri manze finn monte, pri medsinn, petrol, nou finn gagn pri bann materio konstriksion, lesans, e ankor lor lesans, seki finn arive, on dire, dan blesir la, azout ankor dimal ladan, met 2 roupi, zot dir nou pou vaksin. Alor, zordi, avek sa sitiasion la, seki pri finn monte partou, e zordi, seki grav zordi, seki zordi dimoun, sertin dimoun dan nou pei, zot nepli viv, zot pe bizin sirviv. Alor, pou sa sitiasion la, fas a sa sitiasion la, seki zordi, nou, nou finn panse ki li inportan ki nou amenn leklersisman, nou sey amenn deba lor sa size la, parski li kler, letour ki nou finn fer partou, nou trouve ki dimoun gagn boukou difikilte pou viv. Pou nou fer sa emision la zordi, nou ena enn dimoun ki pa bizin prezant li, me mwa, mo pou demann limem prezant li, e mo pou invit li prezant li limem. Bonswar Georges, e bonswar bann internot. Li fer mwa enn gran plezir pou kapav et prezan lor sa lemision la. Bon, mwa, mo sekreter zeneral, le pos ki mo okipe, sekreter zeneral de l'ACIM, l'Association Consommateurs d'Île Maurice, ki finn la depi lezane 75 anrezistre. Me dapre sertin ransegnman osi ki mo'nn gagne, ki li ti la depi la Deziem Ger Mondial, li paret kan ti ena rasionnman. Me se kelke soz a et verifie. Mo parkour dan l'ACIM inn koumanse an 86, e depi 86 mo la, donk sa fer apepre enn 35 an ziska ler. E si mo ankor la, se parski mo travay, pou mwa, sa ki mo fer, li enn pasion. Parski se enn konba kont linzistis, e depi 86 mo rant ladan. Linzistis kont bann konsomater, sirtou bann oba de lesel, linzistis ki ena dan sistem la, ki protez sertin seksion dan lakominote dezafer, o nivo lekonomi, fer ki ena enn linpak negatif lor bann konsomater. E ler nou koz konsomater, nou pa zis koz konsomater an term pri. Nou koz konsomater an term bann prodwi esansiel. Wi, li pou ena pri, me lakalite de prodwi, sa se inportan. E lor la osi nou finn intervenir. E osi lor bann servis gouvernmantal, ki lektrisite, so kou, ki li bann telekominikasion. Avek osi pou mwa, ena enn servis ki boukou dimoun e boukou asosiasion konsomater konsidere pa de zot resor. Le servis gouvernmantal, e mo apel li enn servis gouvernmantal parski bann dimoun ki eli pou deservir lepep. Donk, le servis de politik ekonomik, politik de pri ki fer par bann gouvernman, ki nou bizin kapav kritike e nou bizin kapav demann a et korize kouma nou finn fer se dernie tan, hein, e ki finn amenn bann rezilta ki kone. Donk, mo parkour finn al ladan, Georges. E pou mwa, se mo fer mo travay parski mo kontan fer li, li pa enn travay, pou mwa, se enn pasion. E tan ki mo ena kapasite pou mo kapav fer, si lorganizasion krwar ki ankor bizin mo servis, pou kontign al dan sa direksion la. Mersi, Jeyan, pou to introdiksion, pou to prezantasion. E zordi, kan nou pe koz kontrol pri, kan nou koz pri, sirtou kan nou pe koz sa flanbe, ena bann mo ki nou servi, ena bann mo kouma lavi ser, kouma pouvwar dasa, kouma flanbe pri, kouma os kou de lavi. Tousala se bann vokabiler ki koumans vini de pli an pli. Me ena osi bann lezot vokabiler ki nou servi, me nou pou sey, an mem tan dan sa emision la, se sey konpran sa bann vokabiler la. Me zis avan, les mo dir zot, se ki kan nou koz kontrol pri zordi, partou kot nou pase, si ena bann dimoun, se zot pe viv bann soufrans. Me nou finn al fer enn ti mikro-trotwar pou nou get enn ti kou, be ki sa bann dimoun la panse dan fason seki pe arive. Les nou get enn ti kou sa bann dimoun la. Pri inn bien monte partou, mem kote sipermarse, mem get kouma mo travay dan kinkayri, tou bann lartik pe double pri, be bann klian pe bien soufer par sa. Ena boukou bann dimoun ena proze, kote konstriksion, be zot pe bizin reflesi de fwa, trwa fwa avan zot investi. Ena dimoun pe bizin atann pou fer konstriksion, parski sitan pri pe monte, kote feray, kote sima, kote ledikasion mem, vreman, li vinn bien difisil, zot liv, tousa, inn bien, bien, bien monte. La, mo ena enn garson pe al lekol la, e sirtou, malgre bann pri inn monte, ena boukou bann riptir lartik, liv mem pa pe gagne. La, inn fini gagn pre enn mwa la, depi zanfan pe al lekol, nou pankor resevwar tou liv. Be, zot pe aprann, wi, me pena liv la. Selman pe per dan lavenir ki pou ena ankor. Pri la pe monte kom fles, me pou bese, pa pou bese, pa kone. Eski konfinnman, pandan konfinnman, ou ti travay, et cetera? Non, nou pa'nn travay. Donk, li peze lor Se exactement, wi, wi, li peze. Kote biznes mem, bien, bien, bien bese. Koz plito pou klian, klian pa pe kapav aste bann kiksoz normal. Dizon, enn dai mem, enn yop, ou gagn bann labwason gazez. Pou 100 roupi, zot pa pe kapav aste, zot pa pe kapav mem aste kiksoz. Mem enn biskwi, enn biskwi, enn yop, enn koka, pa pe resi aste pou 100 roupi. Lavi vinn bien dir, tou kiksoz inn monte, medsin inn monte, sa madam la mem, li mem pa pe kapav travay, tou kiksoz, lavi vinn bien dir. Delwil, fromaz, dileminn, diber. Pa'nn bes sa kantite la, kouma inn dir. Wi, wi. Bann prodwi seki nou abitie servi, pa sa bann la ki'nn bese. 1000 roupi, pa gagn nanye ditou aster. Non, par exanp, zordi mem mo finn ale dan sipermarse, pou al gete si pa dile inn bese. Mo pe demande avek misie la, seki pe, be ki dile inn bese. E mwa, preske tou dile inn bese, be kan mo pe gete, mo pa pe trouv li bese. Be koumsa, kan nou pe al pran nou komision, be nou pe fer enn gran diferans. Dizon, nou ti pe fini tir nou bann zafer dan 4000, 5000. Be sa, li pe fer ladiferans, omwin enn 2000 roupi so diferans pe fer. Ou konpran? Sa, li pe baskil nou lakwizinn inpe. Ogmantasion pri, li vreman, li debalans, sirtou o nivo finans. Mo finans inn debalanse, mo ena trwa zanfan. Donk, to bizin toulezour trouv zot nouritir pou zot al lekol, zot ti zi, zot ti gato. Donk, toulezour, preske, si mo pena enn 300 roupi, pa mal, pa mal, mo pe bizin depanse avek zot. Mintnan, mo pe bizin rod zot tipin. Sa, mintnan, dedan, mo bizin gete ki mo bizin donn zot. Mintnan, zot transpor apar. Vreman, bann pri toulezour sanze, hein. Toulezour, ena sanzman pri. Kan to pe ale, to pe al aste tel zafer, tanto retourne, to 25, 30 roupi anplis to pe bizin debourse. E vreman, vreman dir, vreman difisil. Parski to pe bizin mazine, ena seki pena. Kouma zot pe fer pou resi zwenn le de bout? Li pa osi evidan. Li pa evidan, parski mwa, personelman, li difisil. Mintnan, ena seki deza dan difikilte, li pa fasil, li pa fasil. Bann ogmantasion pri, be, li pa zis pou mwa tousel, me pou boukou dimoun, bann lartik inn ogmante dan enn fason ki Morisien, mem mwa mem, Li pa fasil pou fer fas avek lavi. Setadir, depans ki fer kan ou al sipermarse, me sett fwa la, li pa, anfin, pa dir doub, me kanmem, li monte plis ki 75 poursan. Mwa, mo rapel, mo al dan enn sipermarse, Mahebourg, mo dir, letan mo fini peye, mo gagn panfle, enn magazin, enn soz. Promosion lor boukou lartik. Letan mo ariv kot mwa, mo get mo resi. Bann pri la, ansien pri. Ansien pri. Me selman, li ti tro tar, mo pa'nn kapav al retourn dan sipermarse la. Ou sinon, si mo ti laba, mo ti pou solde. Parski dernie fwa, mo'nn pran lartik, lor etazer, ena tel pri, letan mo ariv lakes, li apepre 10 roupi, 15 roupi pli ser. La, mo'nn dir zot, mo'nn trouv sa tel pri lor lakes, lor letazer. Inn vini, inn tcheke tou, la, zot inn pas sa pou mwa, lakes. La, zot dir, zot pa'nn kont sa 15 roupi anplis sa. Li pa fasil pou mwa. Medikaman, kot nou pase, tou zafer inn fini monte. Nou pa pe kone mem ki, kouma dir, ki nou kapav koze lor la. Parski nou kapav dir ki, nou pa kone pa gouvernman kapav fer, ki nou kapav trouv enn ed. Parski pena zis nou tousel, nou dan, nou ena, koumsi mo ena enn garson, mo ena zanfan, mo pe gagn ed, me lezot, ena dimoun mizer, ena boukou dimoun ki pena, zot dan difikilte, pa pe pouvwar enn bezwin. Me nou pa kone si kapav fer, trouv enn solision. Komision pe ale zordi enn pri bon, demin pri inn fini monte. Zordi pe pey enn zafer tel pri, demin li vinn lot pri. Nou bizin, dimoun la pe kokin. Tabazi pe kokin, laboutik pe kokin. Me nou, nou pa kone ansom. Si bizin monte, zot tou pe fer zot lavi. Enn solision. E zordi, trouv enn solision, dolar pe kontigne monte, bese, dolar pe kontigne fer yoyo. Fret maritim pe kontigne monte, bese. Roupi pe kontigne depresie. Trouv enn solision. Deziem, eski zordi 500 milion gouvernman finn deside pou donn bann inportater, bann detayan pou sibsidie zot, eski sa se enn solision pou pri bese? Bon, nou ena 500 milion roupi ki inn akorde pou apepre 243 prodwi lor sis diferan sekter. Donk, nou ena dile, diri, fromaz, nou ena osi delwil, wi, bann margarinn, bann grin sek, avek, oh, bann grin sek, ena, bon, tou ena lalis, avek bann pwason an bwat, e sa. E tou bann diferan mark ki nou ena anba sa. E odela de sa, ena enn serten nonb lezot prodwi ankor ki ape kontrole. Donk, ena basmati osi ki pe, enn parti basmati, ena diri rasion, ena gaz menaze. Eski 500 milion roupi sifizan? Li, kan nou get lagam prodwi ki dimoun aste e aste vande, li kler ki li al par santenn. Hein? E nou bizin konprann zafer. Bann konsomater a Moris, de diferan kategori konsomater. Ena konsomater sorti dan bann klas reveni bien ris, e ena bann klas de reveni mwayin ki finn rant dan lapovrete ler zot finn perdi travay oubien gagn bes de reveni, avek enn bann ki oba de lesel. Ena sa kalite kategori konsomater la Moris. Pena enn sel kategori konsomater. Ler ou pe fer 500 milion roupi ki ou pe done, hein, pou mwa, li pa pou sifizan, parski lor 6 mwa, nou pou ena prodwi pou monte ankor si laroupi morisienn kontigne depresie, e laroupi morisienn pou depresie. Hein, mo dir ou kifer. Kifer laroupi pou depresie ankor, nou pou ena, odela de sa bann fakter ki nou ena fret ki'nn fer, fret, dolar, avek matier premier ki'nn kapav fer sa bann pri la monte. Ena enn fakter Labank Federal Amerikenn, the Fed, Federal Reserve Bank, hein, des États-Unis. Ena linflasion enorm Lamerik. Pou zot resi kontrol linflasion a enn moman done, lintere preske zero Ozetazini. Zot pou bizin mont lintere di dolar. Pou zot reramas tou sa dolar an sirkilasion ki le gouvernman amerikin pe ponp dan lekonomi amerikin par, kouma nou apel sa, trillions of dollars, hein. 1000 miliar, par 1000 miliar de dolar. Bannla finn ponp dan lekonomi pou fer lekonomi remonte. Aster pou zot ramas larzan la, zot pou fer lintere monte. Ler lintere monte, boukou bann pei, boukou bann investiser, zot pran zot larzan aste dolar. Lerla, atraver lemond, tou sa bann lezot deviz la pou remonte ankor. E sa pou arive dan kelke mwa, pa kone kan. E sa pou ena enn lot linpak, nou roupi pou redepresie ankor. Donk, ler ou get li koumsa, inkontournab, 6 mwa nou gouvernman done, se tan mie. Me fode pa bliye enn zafer, e sa larzan ki pe done la, enn bon parti, se poukwa pou mwa, zis sa deviz la pa ti sifi, pardon, zis sa 500 milion dolar la, li pa ti sifizan. Ti bizin pou mwa, ti bizin donn osi, sa ki nou ti fer lademann opre de minis de Finans, ti bizin donn ki ou redwir lor TVA, lor enn sertin nonb de prodwi alimanter. Si ou bes TVA lor enn sertin nonb de prodwi alimanter, lerla, li pou ena enn linpak lor enn sertin nonb de prodwi. E nou ena dan, mo konn mem enn propriyeter sipermarse ki nou zwenn dan enn komite, li dir koumsa, get sa, kifer pa tir TVA lor tou bann prodwi alimanter? Zordi zour, ou ena sertin linportasion de bann legim, par exanp, ki parfwa neseser, parski ti ena enn mank a enn moman done, ou ti ena lefet ki pena TVA pe frap enn legim ki pou inporte. Par exanp, si pa brokoli, oubien si pa bann fri, oubien bann zafer koumsa, me li pa posib. Sa se enn soz ki fer pri monte. E lot zafer ki fer pri monte, tax. Nou pran tax lor disik. Tax lor disik inn sorti 3 sou, inn vinn 6 sou. 100% ogmantasion. Ki nou pe koze la? Se, pardon, mo bizin koriz mwa. Se pa tax lor disik. Tax ki servi dan bann prodiksion alimanter ki servi disik. Se pa lor disik limem, brit, hein. Ler ou pe servi disik, pou sak gram disik ki ou servi pou fer enn gato, pou fer enn zi, hein, ou fer tax la, li monte sorti 3 sou vinn 6 sou. Sa fer pri monte. Aster ki vreman inakseptab ladan? Nou pran enn prodwi, nou konn bien enn zi ki boukou dimoun sorti Lafrik di Sid, zot bwar, e ki bann bon zi, me sa, sikroz, ena sikroz ek friktoz. Tax lor sikroz, mo konpran, pou diabet, me tax lor friktoz. Ou pe taxe friktoz ki ou bizin dan lalimantasion. Sa osi fer pri monte. La, si nou mank bann prodwi alimanter venan de Lafrik di Sid, akoz bann emet ki nou pou ena, sa pou fer pri monte. Donk, nou ena enn seri bann fakter ki fer pri monte odela di fret, parski nou ena bann bato ki ti pe fourni nou 65 zour, 60, 65 zour, non, pardon, 20 a 25 zour. Mintnan, parski le nonb de touris finn diminie dan pei, sa finn fer ki bann bato, bann gran bato la, nepli deservi Moris. Ena bann ti bato ki deservi Moris, ki, olie ki pran 20 a 25 zour, pran 60 a 65 zour, ki ena enn linpak lor le pri. Donk, ena boukou lezot fakter. Donk, le gouvernman, pou mwa, odela de 500 milion, ti bizin get dan ladireksion pou tir TVA lor enn sertin nonb prodwi. E ankor, odela mo ti koz tax, ena enn lot fakter osi ki fer soz, bann ki fer bann konpagni an sitiasion monopol, par exanp. Mo pran, kifer siman bizin liberalize? Kifer le pri de siman, ena zis de konpagni. Zis de konpagni siman. Madam ti pe koz konstriksion taler la. Feray lontan, wi, ena feray, pena boukou konpagni ki fer feray. Blok osi parey. Konstriksion. E sa, tousala ti pe kontrole dan lepase, hein. Nou ena bwason gazez, zis de konpagni. Mo ena siman, mo dir zis de konpagni. Nou ena poule, poule ki fabrike a Moris. Enn konpagni ki dominn le marse. Lot la inpe mwins. So pri finn monte resaman. Poule pa, parski tou sa bann la napa kontrole. Kifer? Pou mwa, ti bizin kontrole. Ou kone, ena, Georges, lefet ki sa gouvernman e tou diferan gouvernman, zot tranpe dan enn politik ekonomik liberal ki le minis de Finans finn dir li, sa ki zot apel the ease of doing business. Enn gran, gran koze, ease of, lafasilite avek ki ou fer biznes, lakestion ki ti poze taler la, Georges, setadir ki le profi n'est pas contrôlé, zot fer profi ki zot le. The ease of doing business, les profi la fer, ou pa intervenir ladan, ou napa kontrole. Se sa konsep de ease of doing, lafasilite, se lafasilite non pa pou dimoun kapav viv konvenableman, ki gagn enn prodwi a enn pri abordab, me ki les selwi ki pe fer lezafer, le biznes, ogmant so profi san ki le gouvernman intervenir ladan. E se la kot bann lorganizasion kouma nou, ki nou finn, depi 2019, oktob, bien avan mem, nou toultan koz, kan ou an sitiasion monopol, bizin ena enn kontrol pri. Depi 2019, nou pe avoy let. E tou resaman, mo krwar 6 semenn inn ale, nou finn tape, tape. Mo apresie ki le Premie Minis inn rekonet ki bann lasosiasion konsomater finn deryer sa, so inn bizin pran aksion lor la. Osi bien ki bann parlmanter e bann reprezantan bann trade union, bann sindika osi, hein? Donk, mo apresie sa, wi. E enn ti soz ki mwa, mo pa konpran, mo pa konpran ki manier gouvernman donn 500 milion pou al kouma sibsid pou departaze ant bann inportater ek bann detayan, ek lot kote, sa bann dimoun ki pou aste sa bann lartik la, zot pou kontigne pey TVA, seki vedir zot li pou reabsorb sa kas la, pou retourn dan lot kote laba. Me ki lozik sa? Enn ti koreksion lor la, Georges, setadir ki lor sa bann prodwi ki li finn kontrole la, lor bann prodwi ki li finn kontrole la, tou lagam, lor la pena TVA. Enn serten nonb de prodwi alimanter, pena TVA. Enn serten nonb de prodwi alimanter, par exanp, bann inporte, kouma mo ti pe dir taler la, ou ena lor bann prodwi inporte pou protez le sistem agreer Moris, bann planter Moris. Me, hein? Sorry, me tousala, sa 243 lartik la, sa se, li pa zis tou lartik de baz. Non, ena de milie de prodwi dan Moris. Non, li, 243 la, se li pa reprezant tou lartik de baz. Non. Parski ena lezot lartik de baz ki dimoun pou bizin, me kot zot pou pey TVA? Nou ti demann, par exanp, dite. Dite inn sorti, bann dimoun ki bwar dite depi lontan konn inpe. Dite inn sorti, kouma dir, ena kelke zane de sela, dan lezanviron 60 roupi, la finn ariv preske double, pe al lor triple tou. Pri dite fer Moris sa, hein. Disik osi parey. Disik, nou inport disik mintnan, alor ki fabrike, parski nou bizin export an Lerop. Ok? Nou ena dite pa kontrole. Nou ti krwar ki pandan ki lepok pena touris a Moris, ti ena boukou pwason fre, kifer pa ti kontrole pou dimoun kapav, omwin Morisien kapav manz pwason fre, pa toultan touris dan lotel li kapav manz pwason fre, Georges. Se vre, enn lix extraordiner pou kapav manz enn pwason fre, nespa? Wi, wi. Hein, sa, nou ena, nou ti pe demann ki poule, nou ti demann canned poultry, bann poule pou kontrole, ki non. Nou ena boukou, ena enn serten nonb dimoun konn fer farata, li fer so farata lakaz fasilman, li kwi, ki enn bon zafer, me ena enn lot ki li kontan so pasta, li kontan so makaroni, li kontan bann lezot zafer, e sa bann la pa kontrole. Ok, pou mwa, ti bizin, parski ena bann zanfan ki kontan so pasta, li kontan so makaroni, li kontan so ti spaghetti, et cetera. E li paret mwa pou sa enn lix, hein, enn lix. E nou pe koz ankor lor manze la, hein. Mo ti pe dir, bwason gazez konsidere kom manze. Dlo anbouteye, ena zis de konpagni. Napa kontrole, hein. Ler ou get tou sa, pou mwa, se ki, se kler ki pou mwa, le gouvernman bizin al plis de lavan avek sa. E pou kouver tout lagam de prodwi. Ena enn kiksoz inportan ki nou bizin konpran, ler nou pe fer analiz lor manze dan kontex morisien. E mo sipoze li fer dan boukou. Ena Statistics Mauritius, ziska tou resaman, ti ena enn problem la, lor previzion, ki krwasans pou ena. Me sinon, toultan, Statistics Maurice, li ti enn linstitision, enn lorganism dan ki boukou dimoun ti ena konfians. Hein? Ki'nn arive, se ki nou pa pou al koz kouma inn arive ki bann la inn sanz lakrwasans, hein, to de krwasans Moris, nou pa rant ladan. Me zot ena bann rapor ki zot inn tire. Bann rapor ki zot inn tire, Georges, sa bann rapor la vinn prouve, nou pran par exanp lane dernier, hein. Ler li fer so rapor linpak Covid lor bann fami, ebin, ant oktob ek novam, ena enn dimoun dan apepre 3 a 4% de bann fami ki finn kontakte, ena enn dimoun enn fwa par semenn pa manz ditou. E sa osi, nou pe dir bann dimoun ki finn kontakte, aster bann dimoun ki pa'nn kontakte par telefonn, ena dimoun kapav tout lazourne, fer de fwa par semenn, trwa fwa par semenn, pa manz ditou. Ena lapovrete vreman oba de lesel a Moris. E mintnan, le Household Budget Survey ki fer enn fwa tou le 5 an, lor enn panie ki konpoze, ki ena bann diferan partner sosial asize otour enn latab, dir, ok, pou le 5 an a venir, petet sa kiksoz konsome plis, nou reget panie la, nou LASIM osi ladan, ek bann sindika e tou ladan. Plis bann Labank de Maurice e otr. E ler nou get sa panie la, lerla nou deside, le prosin 5 an a venir, nou al fer the Household Budget Survey, ki pou gete komie enn saler mwayenn ete a Moris. La, par exanp, la saler mwayenn est à 38 000. Saler mwayenn, nou pe koze la. Me ladan, ena bann dimoun ki pe gagn apepre 200 000, 250 000, 300 000, sa la, ladan la. Li mwayenn, nou pe koz mwayenn la, zot. Me ena ant les 20 % au haut du groupe de revenus et les 20 % au bas. Sa, au haut de l'échelle, li ena apepre 45 % de revenu dan so lame, au bas de l'échelle, 5,7 %. Sa 5,7 % anba la, Zoz, li ti pe konsom so revenu ki li gagne, 45 % so reveni al dan manze. Sa madam la ti pe koze taler la, li dir ena trwa zanfan pou li swagne, li gagn difikilte. Pou mwa, li au bas de l'échelle. Mintnan, pou mwa, avek laserte de lavi, sa manier sa finn monte, se pa 45 % so saler ki pe al lor manze. Pou mwa, inn bizin fini ariv 55 %, si se pa plis. Parski ki reste, Zoz, ki reste pou li fer depans lor bann lezot zafer? Wi, sa, nou trouv sa, nou trouv seki to pe dir la. Par exanp, nou trouv sa pou bann pansioner. Bann pansioner ki zordi, zot pa finn gagn okenn konpansasion sa lane la, ek ankor lane dernie osi. Me pou zot, ek zot saler, be, sirtou kan zot vinn trwaziem az, seki zot ena medsinn, tousala, me komie ladan ki al dan manze, ki al dan manze, hein? Ena dimoun, sa ki'nn arive la resaman avek fenomenn, avek Covid, se ki ena boukou dimoun ti pe al lopital, lopital pe donn enn servis kanmem interesan, e le servis ospitalie, inn ameliore boukou, ena medikaman ki ou gagne, me ena boukou finn per lopital avek boukou bann ka d'infeksion ki finn gagne dan bann diferan lopital, ena boukou finn al dan bann lafarmasi. Ok, e sa ki'nn arive parey ek tou sa bann lezot fakter. Mintnan, ler bato pa ti pe kapav fourni a tan, ena bann avion ki ti pe amene. Donk, fret monte ankor la. Bann pri medikaman finn monte enormeman. Me, mo pa'nn tous sa taler la, mo'nn al bliye koz sa, Georges. Ena enn fakter inportan ki fer pri ankor monte a Moris. Sa ki nou apel le IPR an angle, Intellectual Property Rights. Se kwa sa? Sa nou dir le drwa o propriete intelektiel. Dan lezane 76, apepre 70, 76, ti ena bann monopol garanti ki sertenn konpagni, zot tousel ti ena drwa inport tel, tel, tel prodwi, apar sa pena drwa. Lerla, alepok, mo rapel bien, sete anba Lutchmeenaraidoo dan lezane 80, lerla li finn kas sa monopol la. Lasanm de Komers alepok ti pe rod, ti gete, be kouma kapav pena drwa, bann monopol ki zot ena drwa, pena drwa kase. Lerla, ler zot al gete atraver lemond, sel pei ki ti ena monopol garanti dan lalwa, sete Moris. Sete Moris. La bizin ramas lake e les le gouvernman. Se la kot boukou dimoun koumans aste bann prodwi elektromenaze. Lerla ou gagn hire purchase, rant dan lemer, et cetera. Dimoun resi gagn akse inpe. Ok, donk ou ena kredi osi ki ogmante. Ki'nn arive? Ler sa finn ale, inn ale koumsa. Mintnan, mo pe trouv mwa, lamanier ki mo pe trouve, lasitiasion de monopol par sertenn konpagni finn retourne. Li'nn retourne kouma? Li'nn retourne par le drwa de la propriete intelektiel. Se kwa sa? Setadir si enn medikaman finn invante atraver linovasion, ki li kapav fer sertenn benefis ki li done pou sertenn maladi done, zot finn investir otan ladan pou zot kapav prodwir sa medikaman la. Zot dir koumsa, zot ena enn konpagni Moris avek ki zot ena enn kontak e ki reprezant sa konpagni etranze ki pe export li la. Donk, sa konpagni la ena le drwa de la propriete intelektiel pou li kapav vann sa medikaman la. E lerla, bann lezot konpagni ki pe fer inport paralel, zot pena drwa fer li, si zot pou fer li, zot bizin dimann lapermision lot kote. Savedir tou bann pri monte. Ou pe konpran la? Savedir nou pe retourn enn sitiasion pre 76, hein, lor bann monopol ki garanti atraver le drwa de la propriete intelektiel. Me sa, se kiksoz ki nou bizin regete sa. Parski si nou pa reget sa, zordi, enn bann fakter ki fer pri monte dan medikaman, e pa zis medikaman, mo konn enn bwason gazez bien boure denerzi, boukou dimoun pou kone, koumans par let L, mo pa pou dir plis ki sa, me li ti pe vann 57 roupi. Enn paralel inport rant ladan. Li inport sa depi Lafrik di Sid, sa bese ziska 28 roupi. Mintnan, ler zot met le drwa lapropriete intelektiel otour sa, e laba, finn ena mem alakour, bann konpagni finn ale, zot gagn zot kan ankour, le gran konpagni nou pe koze la. Nou ena kat konpagni a Moris ki le pli gran ki dominn le marse de medikaman. Abe sa bann la, zot ena plizier medikaman ki zot mande le drwa de lapropriete intelektiel, sa osi fer, nou bizin fer li monte. Donk la, se enn zafer ki nou bizin kapav atak sa de fron pou nou kapav fer pri bese. Ki sa oule dir, Georges? Nou ena lor kestion ki ou'nn poze lor 500 milion, lor seki nou pe trouve pou arive dan fret, lor seki nou pe trouve pou arive Lafrik di Sid, sipa alternativ, lor drwa de lapropriete intelektiel, lor bann monopol ki fer pri monte, ou les bann pri e profi egzazere ki fer les li ale. Le gouvernman bizin, inn ariv bann moman kot ou bizin met otour latab, mo pa pe koz round table la, Georges. Mo pe koz ki avek Covid ek problem ekonomik e sosial ki nou pe gagn, nou pa kapav abord sa la, lavi sosial, ki pou enorm so linpak, nou ti bizin fer, e mo kone ki ena plizier bann intervenan dan lepase finn demann, depi lane dernier, ki nou bizin ena bann asiz nasional pou reget sa. E non pa se toultan, se ki se le gouvernman ek sekter prive. Koumadir dan sa pei la, apar gouvernman ek sekter prive, pena bann lezot dimoun ki reflesi, pena bann lezot, bann stakeholders, bann lezot operater ekonomik, bann operater ekonomik antan ki asosiasion konsomater. Ena bann sindika, zot osi bann operater ekonomik e sosial. Nou ena konbien kiksoz nou'nn arive pou fer ameliore. Zordi zour, si ou ena enn saler minimum, se gras a konba sindikal, nespa? Ok, ena tou sa bann zafer la inn arive. Selman kan il s'agit pou get bann zafer e ki nou donn bann oriantasion a sa pei la, pou ki amenn nou par dan sa refleksion la, nou nepli bon. Nou nepli bon. Me se enn politik kot, koumadir, ou krwar ki ou tousel kapav fer tou. E zordi zour, seki pe arive, se ki, ofet, nou pe rekil an aryer e nou riske pli par divan, ena plis problem ki ti kapav evite si nou ti resi amenn odela de sekter prive bann lezot otour enn latab pou kapav koz ansam. Zisteman, Jayen. E amezir ki nou avanse dan sa deba la, se ki nou pou tann boukou bann gro mo. Dayer, nou finn tann li, nou tann fret maritim, apresiasion, depresiasion, roupi, dolar, tousala. Me ena enn lot fakter ankor, se linflasion. Alor, seki nou finn fer, nou finn al get enn ekonomis, an la personn de Kugan Parapen, pou demann li, be, explik nou enn tigit, be, ki ete sa, linflasion? Mo invit zot pou get sa video lor linflasion depi Kugan. Bonswar bann invite, bonswar tou bann dimoun ki pe get sa emision la. Donk, linflasion, se enn fenomenn ekonomik. Linflasion, li existe kan ena enn os dan le pri de lavi an zeneral. Setadir kan bann prodwi ou bann servis ki nou pe aste ou nou pe konsome, kan so pri monte. Linflasion, li osi enn zafer ki zeneralize. Nou pa kapav parl d'inflasion kan zis le pri de enn ou de prodwi ou bann servis pe ogmante. Nou koz de linflasion sirtou kan le kou de lavi an zeneral, dan diferan sekter pe monte, pe grinpe. Donk, an se moman, se inpe sa fenomenn la ki ena. Me osi, linflasion, li omniprezan dan enn lekonomi. Parski valer 100 roupi zordi ek 100 roupi 10 an de sela, li pa lemem, kouma mo panse tou dimoun kone. Avek 100 roupi dan lepase, nou ti kapav aste boukou plis prodwi ou bann servis ki nou kapav fer azordi. Donk, me ena bann peryod kot linflasion li vinn enn problem, enn problematik ekonomik, se sirtou kan bann pri la monte rapidman. An zeneral, nou Nou koz de linflasion a enn degre de 2 a 3% sak lane, ek enn zafer ki akseptab, tolerab, ek ou kapav viv avek li. Me par kont, ena bann peryod, kouma nou pe viv aster la, kot linflasion, li kapav vinn 7%, 8%, li kapav vinn mem depas 10%, et cetera. A Moris, se Biro Statistik ki kalkil linflasion, ek li kalkil li apartir sa ki nou apel enn panie de referans. Ki ena dan sa panie la? Ena sa ki Biro Statistik konsidere ki enn fami, enn fwaye morisien mwayin, li konsome. Donk, ladan, ou ena ou legim, laviann, bann prodwi sipermarse, osi ena bann pri bann vetman, bann pri bann danre alimanter, forseman, me osi pri transpor, ek osi petet pri bann medsinn, et cetera. Donk, se enn panie ki kanmem sipoze enn panie konple, ki sipoze li kalkil konbien li kout enn fwaye morisien an mwayenn, ben, pou li viv. Donk, lerla zot konpar sa pri de sa panie la lor diferan peryod, ek lerla zot not so ogmantasion, ek apartir de la, zot kalkil le poursantaz de linflasion. Dizon, le panie o debi de lane, li ti vo 100 roupi, e a lafin de lane, li vo 107 roupi. Donk, sa vedir nou pou not ki sa panie la, so pri inn ogmante par 7 roupi. Donk, nou pou fer 7, nou pou diviz par le kou di panie a lorizinn, donk 100, 7 lor 100, ek nou pou miltipliye par 100%, ki donn nou 7% linflasion. Enn bann fakter, se ki apre lakriz di Covid, boukou gouvernman dan lemond inn depans boukou larzan pou relans bann lekonomi. Forseman, kan nou pe koz pe investi par milyar de dolar ou mem de milie de milyar de dolar pou ki resi remont lapant apre sa katastrof ki lapandemi inn amene o nivo ekonomik la. Me kan nou pe koz sa, sa nou bizin realize ki pe ponp boukou larzan dan lekonomi limem. Sa fer ki lademann pou boukou bann komodite, bann matier premie inn ogmante. E si nou konpran seki apel lof e lademann, me si ena boukou dimoun pe esper aste mem zafer, forseman so pri pou monte. Donk, ena sa fakter la ki fer ki ena telman larzan an sirkilasion aktielman dan lekonomi mondial, ki fer ki nou trouv boukou bann prodwi, bann meto, par exanp, kwiv, ki servi dan boukou prodwi, ou mem pri larzan, silver, et cetera, lor le marse mondial, le fli de larzan ki inzekte dan lekonomi pe fer ki sa bann pri la pe monte. Deziem fakter ki nou ena, se osi lefe ki boukou bann gouvernman zordi pe depans boukou, me osi zot bizin lev larzan pou zot kapav finans sa bann depans la. Donk, ou trouve ki ena bann tax adisionel ki pe inplemante inpe atraver lemond par diferan gouvernman lor zot popilasion pou rekiper inpe larzan pou kapav finans sa bann depans bidzeter la. Donk, a Moris, par exanp, nou kone ki latax, inn met 2 roupi tax ankor lor lesans. Ek nou kone ki kan met 2 roupi tax lor lesans, me sa kre enn efe boul de nej, parski tou dimoun servi lesans. Donk, bann lezot dimoun ki petet pa vann lesans, me zot bizin lesans pou zot vann zot prodwi, zot osi zot pe pas sa kou la, adisionel la, lor konsomater. E a Moris, e nou terminn lor la, ena osi le fakter de la valer de la roupi. E pou Moris, petet plis ki ninport ki lezot pei dan lemond, la valer de la deviz lokal, setadir la roupi, li extrememan inportan pou la bonn e sinp rezon ki boukou, ou petet la grann mazorite de sa ki nou konsome a Moris, nou inport li. Me kan nou inport enn zafer, forseman nou pa kapav pey pou sa bann zafer ki nou inporte la an roupi lor le marse internasional. Nou bizin pey pou sa bann prodwi la, swa an dolar, swa an liv sterlin, swa an ero. Donk, la valer de la roupi kont sa bann deviz referans la, li extrememan inportan. E kan la valer de la roupi li degringole, e ki linn fer, hein, la roupi inn perdi plis ki 20 ou 40%, anfin, 20 a 40% konpare a bann deviz kouma le dolar e lero sur les 12 derniers mois. Me kan la roupi degringole koumsa, me forseman, tou sa ki nou aste kout boukou pli ser, parski avan, an 30 roupi, 30 roupi, nou ti pe kapav gagn aste 1 dolar. Zordi, nou pe bizin depans preske 40, 41 roupi pou nou kapav gagn mem dolar. Me imazinn ou, ou ti aste, dizon, enn bonbon de lexteryer, e bonbon la kout 1 dolar. Me li touzour kout 1 dolar, li. Selman, nou, Morisien, pou nou kapav aste sa dolar la, pou aste sa bonbon la, nou pe bizin depans 40 roupi, 41 roupi, alor ki alepok, nou ti pe depans 30 roupi. Kan nou lapey inn res plizoumwin parey, nou pe gagn 10 000 roupi, me saler minimem, 20 000 roupi, 30 000 roupi. Me sa 30 000 roupi la, zordi, an so ekivalans an dolar, li boukou mwins. Sa 30 000 roupi la vo mwins dolar zordi ki li ti vo avan lakriz. E donk la, se la trwaziem rezon ki fer Moris dan la sitiasion ki nou ete la. Donk, ena enn flanbe de pri zeneralize. Sa statistik ki Statistik Moris done, le to de linflasion la, li souzestime li, parski sa panie ki nou ti pe koze la, se pa enn panie ki reflet larealite de la mazorite de Morisien. Donk, ena enn souzestimasion de linflasion, e ki zordi, mo krwar, tou dimoun ki al dan enn sipermarse, li realize, hein, li kone a ki problem nou pe fer fas par rapor a kouma nou pou nouri nou, nouri nou fami ek viv. Me aster, eski linflasion la, li pou reste ou li pou ale? Mo panse, boukou dimoun panse ki li pou bese, me li pa pou totalman disparet. Donk, la, sa ki inportan, se ki fale ki laroupi regagn so valer. Donk, se enn bann rezon ki fer le gouvernman telman prese pou reouver le tourism, parski si nou pa reouver le tourism, nou pa pou gagn deviz etranzer, e sa li pou problematik. Me ala inpe sa ki nou ti kapav dir lor linflasion zordi. Diane, se apre ki mo'nn ekout Kugan, se enn kestion mo ti anvi poze, se ki gouvernman pe donn 500 milion pou bann inportater e bann detayan. Valer dizour, be, kouma nou kone komie zot inn pey fret, komie zot inn pey lartik la, e kouma nou kone komie sa inn kout zot? Sa ki gouvernman inn fer, li finn pran so referans a zanvie 2020. Li pran lor bann pri ki ti pe vande a zanvie 2020. Sa bann pri la, Statistics Mauritius, tou le mwa, ena enn serten nomb de prodwi ki zot kolekte, mwa par mwa, the Household Budget Survey, ki zot ale, zot al dan bann sipermarse, zot get bann pri la, e lerla zot gete ki pri ti pratike. Lerla diferan mark nou pe koze la, hein. E li swazir sa bann mark la, lor bann diferan mark, li gete ki bann prodwi ki pli itilize pli souvan, pli boukou dimoun vande dan diferan group reveni. Savedir depandan zot pos, komie, ki kantite zot portfey kapav sarye, ena ki pou aste enn basmati de, sipa 150 roupi, 5 kilo, ena pou aste enn basmati de, sipa 500 roupi, 5 kilo. Hein, li varye, hein. E koumsa osi bann prodwi. Bann Statistics Mauritius kolekte sa bann sif la. Selman, ler li kolekte sa bann sif la, Georges, sa bann sif la, zot kolekte, ala li la, tel an zanvie, li ti pe vann a tan. Me nou pa kone vreman, ler li ti pe pratik sa pri la an zanvie, a ki pri ki li finn inporte e ki so marz de profi ki li pe fer lor la. Sa nou pa kone. Savedir ki li pe fer, gouvernman ek so 500 milion roupi pe konpans bann inportater avek bann detayan, zot pe konpans zot zis lor referans de pri ki ti prevalwar, ki ou kapav gagne ek Statistics Mauritius, e mem le minister osi, lor bann pwin ki ti souleve par l'ASIM a enn moman done dan National Price Consultative Council, ti ena enn linstans ki ti pe zwenn, aster nepli zwenn pandan plizier mwa, parski sa osi, zot trouve ki pa bon, pa neseser, bliye. Me ler zot ti pe kolekte pri, ena enn travay ki ti pe fer o nivo minister osi. Le problem pou kolekte pri e referans, pa enn problem. Le problem, se ki marz de profi ki nou pa kone. Dan lepase, ler la osi, bann la soumet ou enn, ala li la, bann sif ki zot ti pe gagne, ou donn, ale, mo donn ou 15 poursan, oubien sipa 20 poursan, oubien enn markup, fode pa ou profi depas pa 30 poursan, enn zafer koumsa, Lor medikaman, mo krwar ena markup, e li pa 35%, li 35% bann inportater e tou, me li mwins pou bann detayan. Me tou reglemante par gouvernman. Me lerla osi, ou pa konn profi, ou ease of doing business, ankor enn fwa, mem zafer. Me petet pou revenir a enn zafer ki Kogan ti pe koze par apenn taler la, lor linflasion, li inportan osi pou fer resortir kiksoz odela ki sa panie ki konpoz bann kiksoz ki nou pou fer linflasion. Linflasion, li inportan pou fer resortir, se enn mwayenn. Linflasion, ler nou kalkile, nou pran bann prodwi, bann kiksoz, e nou kolekte li lor bann diferan group de reveni, lor pri ki li pe vande, lor sa mwayenn ki mo pe dir ou la, e lerla, li dir ou, ala, linflasion e 5%. Dizon nou pran linflasion 8%. Ki sa oule dir? Eski tou dimoun, ler li pran so larzan lafin di mwa, li pe al aste enn prodwi, li pe vedir pou li, tou sa ki finn ogmante, se 8%? Non. Kifer? Mwa, mo kontan, ale, nou pran diri basmati ki mo ti pe koze taler la. Mo kontan aste mo diri basmati 250 roupi. Li ti pe vann 125 roupi, li vinn 150 roupi. Mo ena enn ogmantasion de 25 roupi lor mo 5 kilo basmati mo aste la. Enn lot dimoun, li, so basmati ki li kontan aste, li sorti, dizon, 350 roupi, li vinn 425 roupi. Enn ogmantasion de 425, 75 roupi. Kikenn ki pe aste enn fromaz ki ti pe kout, dizon, 56 roupi, li finn vinn 65 roupi aster. So ogmantasion 9 roupi. Kikenn ti pe aste enn fromaz de 60 roupi, li vinn 75 roupi. Li vinn 15 roupi dogmantasion. Donk, sak kategori dimoun, depandan so reveni e sa ki li aste, so linflasion personel e diferan de linflasion mwayenn ki ou gagne, ki kalkile par Statistics Mauritius. Se poukwa sa bann dimoun ki le 20% oba de lesel, ki pe al aste prodwi alimanter ki finn monte enormeman se dernie tan, ki finn ariv mintnan, so bidze, so larzan ki li gagne, li pran ziska 55% ki pou li bizin pou li aste so manze, linflasion pou li e diferan de enn dimoun ki pe resevwar, ki dan sa 20% de reveni, ki gagn 47% de reveni total di pei. Pou li, so linflasion mwins. Ou trouve, donk, c'est une moyenne. Exact, exact, exact. E, be, nou dan enn sitiasion kot ena pri pe monte, ena dimoun pe dir, kareman, zot pa pe kapav viv, parski nou ena enn sitiasion kot ena somaz, kot dimoun pe perdi zot travay, zot pa pe kapav viv. Me eski li pa ti le moman, pa le moman inn arive, pou ki zordi nou koumans poz kestion, eski pa ti bizin enn tax lor fortinn? Nou remarke sa bidze ki fek pase la, pa finn ena okenn tax lor fortinn. E mem sertin bann ekonomis ki pros di sekter prive, zot finn, kouma dir, agreableman sirpri pou se dir ki pa finn ena tax, sirtou pou le sekter prive. Sekter prive finn bien kontan. E dayer, nou pe trouv sa osi, zot ase kontan lor la. Me nou, depi lane dernier, ti ena enn sertin nonb de tax ki ti done, me pou nou, nou panse ki inn ariv moman pou nou get sa kestion de tax lor fortinn pli profondeman, pou ki nou kapav gete dan ki mezir ki bann dimoun ki an difikilte profon aktielman, odela di fet ki sertin bann sipermarse, mo pa dir tou, me nou rapel bien ki boukou sipermarse finn fer lane dernier an plin period de lockdown. Zot ti fer bann prodwi monte enormeman. Odela di fet ki ou pe donn par bann program kot zot donn lalimantasion pou zot ed bann dimoun oba de lesel ki pena, enn bonn zafer, enn solidarite, se bon. Me ou bizin osi get li an term. Ou bizin osi get li an term de, eski se pa le moman, e mo dakor ar ou, Georges, ki nou bizin get lor fortinn, ki nou bizin gete, ki nou bizin takse. Ena, par exanp, mo dir, par exanp, eski nou kapav takse, pou mwa, sete pou atir, a enn moman done, bann investiser etranze, eski pou ou takse 15% Enn labank ki pe fer bann profi de 9 miliar roupi. Ou pe takse li a 15 poursan, parey kouma enn dimoun pe gagn sipoze 75 000 roupi ou whatever, e li ena enn parti de so larzan ki li gagne, dizon, li kapav, sa ki taksab, e li vini a, dizon, 100 000 roupi, pa 200 000, ninport kwa. Hein? Mem enn dimoun ki li kapav pe fer, dizon, 1 milion roupi, nou pe get li. Ou pran des milliards de roupi, so taksasion, flat rate 15 poursan. Non, pou mwa, ena kiksoz ki pa bon, me odela, mo pou al pli lwin ki sa, mwa, Georges. Mo pou dir, mo pa koz pa ou ti ena lintansion poz kestion la taler la, sinon, dan lareform agrer, ou ti pou rant ladan. Reponn a, wi, mo ti pou zis poz enn kestion. Wi. Se zisteman, etandone ki, mwa, mo ti pou propoze ki nou get enn video avan, wi, ek lerla mo poz ou kestion, parski pou mwa, li inportan sa. Tre bien. Ok. Bann pri la, li vreman, inn afekte mwa parski mo ti travayer, kot mo gagne mo bat bate, me bann pri la inn monte fles, kot pe bizin tras boukou, kouma dir, pou kapav, kouma dir, manz ar li, kouma dir. Me li fer enn mari linpak, parski ler mo kalkil mo bidze, ler mo bizin pey isi, mo bizin aste komision, mo bizin pey lakaz, zanfan, me zafer la inn mari monte. Vremem, sa inn fer enn gro debalansman, parski deza, nou ti pe donn food pack bann dimoun, donk nou ti pe gagn enn tipe donasion, me aster linn mwins, parski bann zafer la inn monte. E vwala enn tipe linpak, donk nou pa pe arive mem ed bann dimoun kot avan, malgre ninport dan ki sitiasion, sirkonstans ti ete, nou ti pe arive gagn enn tipe donasion pou kapav ed enn tipe bann dimoun sinistre, vi ki nou, apre Wakashio, Covid, inondasion, be la, linn vinn ankor pli dir. Donk, li vreman enn gran linpak ki inn fer sirtou, nou ti pe deza sibir, mo le dir, bann kriz apre tousala, avek le Covid, Wakashio, me la, avek ogmantasion de pri ankor. Mo prezant mwa mem, Olivier, abitan de Mahebourg, skipper dan lagon di Sid-Es. E la, kouma zot trouve, tou kiksoz pe ogmante. E nou pa pe travay, nou pena touris ki pe rant dan Moris. Li dir kouma li ouver frontier, wi, me touris la, li bizin fer karantenn. Kan li fer karantenn, li fer 14 zour. Alon dir 15 zour. Dakor? 15 zour pou ariv ziska mwa prosin. Be, antretan, be, nou pena nanye. Apre, pa pena sa kantite touris la kouma avan. Li domaz ki, kouma dir, gouvernman, li pe ogmant tou zafer, alor ki li pa pe reflesi ki ena boukou dimoun ki mer, pa kone si zot ena manze, zot pena manze pou zot manze gramatin tanto. La, ki nou bizin fer, nou bizin, swa nou plante, swa nou fer nou travay. Me mem sa, nou pe fer nou travay, be, gouvernman la, li bizin, kouma dir, reflesi enn tipe avan kouma li fer enn bann zafer ki averti bann dimoun la, al ver bann dimoun la, poz zot bann kestion, kouma zot kapav, kouma dir, debrouye. Pa net ogmant tou zafer, apre ariv enn moman kot mer, ou trouv dimoun pe touy dimoun akoz manze. Boukou inn afekte, sak mwa nou bann travay. Enn, lartik inn fini monte, ero inn monte, dolar inn monte, plis nou ave travay aste, plis seki nou ena dan stok, nou pa pe ase kapav vande, parski pena dimoun mem. Pou enn lafwa koumsa, nou fini ramase. Bizin ramase, nou fini ramase. Me nou afekte boukou. Boukou, me pou mwa, mo pe trouve pou mwa, bon, trouve pena lavenir la, sa, depi sa, depi desam, pa krwar pou travay otan. Mo al ti travay sak lane. Osi, lafer osi, li pa fasil, parski ek sa malad la, bann dimoun pa rod vini. Parfwa, inn ariv 11 er, dimoun pa pe travay, ena dimoun pa travay mem, pe ale. Me ena dimoun pa pe travay ditou. Parfwa, zot pe pey zot transpor, zot pe pran, pey transpor vini, pey transpor ale. Bann nou pe travay, nou kapav dir, we, nou kapav afford. Ena dimoun ki vremem pena nanye, zot, difisil, difisil pou zot. Si to realize enn bwat somon inn ariv 80 roupi, enn bwat dile inn ariv ziska lor 215, enn lit delwil inn ariv lor 70 roupi, li pa fasil, li pa fasil. Dakor, li dir linn monte, be mwa, seki mo pe trouve, seki nou, nou ki pe pey Betamax. Mwa, mo panse sa 6 miliar la, linn pey Betamax, nou pe tir sa ar nou isi. Parski li pa posib pou enn bann lartik monte, to al laboutik ek 1000 roupi, to pran kat komision, to retourne, to kor donn zot to kas, me li pa posib. Difisil, difisil, gouvernman bizin fer enn zefor, li bizin gete, li bizin asim so responsabilite. Zot, zot gagn gro gro lapey, ti dimoun ki pe soufer. Ah, sa dimoun la, sa lepep bizin gete ki zot bizin fer, ki pa bizin fer, zot bizin pran enn desizion. Parski pa kapav kontigne koumsa. Ena dimoun dan soufrans, ena dimoun dan soufrans, ena dimoun pa pe kone ki pou fer, kouma pou fer. Akoz mem to trouv vol, to trouv tou, dimoun al kokin. Dakor, vol, li pa enn metie, me parfwa, Dimoun la pena nanye, li rant kot twa, li kokin, sa dwa twa al bezi, twa al gagn kes gard, li pa evidan. Kan nou ekout sa video la, seki nou santi, seki dan dimoun ki travay, zot pe perdi lespwar mem dan zot sekter kot zot travay. Me dan sa moman la, nou, nou ankor pe rod ouver frontier, pe rod touris. Eski pa finn ler pou nou koumans reflesi lor enn veritab reform agrer pou reorganiz lekonomi? Definitivman, hein. Me nou pe dir ki nou bizin rekonet ki kan lekonomi finn depann a 60 % apepre lor tourism, nou pa pou kapav di zour o landime dir ki nou pe ranplas sa sekter ekonomik la, nespa, hein? Nou pou bizin esey ouver frontier, e la, par lironi, se ki ou ena zour set santenn de ka, lane dernier, ou ti ena sipa enn kinzenn de ka, nou rant dan lockdown, aster nou pa pe kapav, ki fer? La nou azenou la. Nou azenou. E nou ena enn fakter reform agrer, me avan ki mo rant dan sa laspe de reform agrer la, ena sa ki Labank de Maurice finn pran, le gouvernman inn pran ek Labank de Maurice, par plis ki 100 miliar de roupi, le Mauritius Investment Corporation, e finn donn sa a sertenn bann konpagni osi, e kot pena enn transparans lor sa ki finn done, lakestion inn poze dan parlman, inn dir sa se enn zafer ki prive, le gouvernman pena enn kontrol lor la. Donk, ou pa kone dan ki lame sa larzan la inn rantre. Inn servi a kwa? Enn parti finn servi pou fer wage assistance scheme, ki bon, pou kapav prezerv enn parti de bann dimoun zot reveni, sa ki perdi lanplwa oubien pa pe kapav travay akoz lockdown. Koman? Ena enn lot osi pou prezerv bann gran konpagni osi, zot travayer osi, sa osi finn ale. E sa bann konpagni la osi, nou pou rapel ki zot fer bann gran profi dan lepase. Hein? Me lor Covid, savedir zot fini donn zot dividenn a zot bann dimoun dan lepase. Mintnan, Covid, zot pe dir koumsa, si pa done, la bizin ferm laport. Ok, le gouvernman finn aport kiksoz ladan, e sa enn bon zafer. Me, odela de sa, li pa enn kestion nek zis nou relans lekonomi, kouma to pe dir, Georges, ena lefet ki nou bizin, kifer nou bizin get reform agrer. E lakestion de reform agrer, li, kouma dir, li sonn, inn telman dir li, dir li, kouma dir, li pena enn sans, an kelke sort. Mwa, mo anvi dir li, met li koumsa, kare, kare, kouma nou ti pe koz li bien lontan. Setadir, kouma li pa posib ki ankor nou ena enn pwagne dimoun dan sa pei la, e enn pwagne de bann dimoun ki kontrol lekonomi sa pei la, sa pwagne dimoun la, zot ena telman later dan zot posesion, e ki dimoun bizin later pou kapav plante, e ler nou get sekter agrikol, ler, pa bliye ki sa bann konpagni la, toultan zot resort disik, disik, disik mem, kifer disik ti raport tou. Ti ena bien tigit ki zot ti investi pou zot kapav fer investisman lor kote agrer, pou zot kapav fer pri bese. Tre pe, tre pe. Mintnan later la ankor zot. Ena dimoun ki pena later. Hein? Eski pa moman ki ou bizin reget tou sa zafer la? Le problem se kwa? Le problem se ki ou ena bann gouvernman, zot telman tranpe konpletman avek sa lozik ekonomik liberal ki fer ki zot pa, napa ale tous ditou zafer later, e sa osi, sa ena bann presion Labank Mondial ek FMI tou lor la. Ena tousala ladan. Ena dan bann lezot pei, ler bann la inn fer li, zot al dan bann direksion ki zot ed bann dimoun oba de lesel, ki fer le sekter prive ki ena otan later dan sa pei la, zot pa kapav osi liber enn serten nonb later pou ki dimoun kapav plante, e osi pou ed zot osi pou zot kapav kone kouma pou bizin aprose. Parski le sekter prive morisien, mo dir pandan dezane finn mars avek beki. E beki la, zot ena kone kouma pou ale, al dimann beki la ek gouvernman, e gouvernman nek tire nou done, parski toultan se sa zafer ki ena zis sekter prive ek gouvernman, se zis ki zot ki kone kouma pou devlop pei la, bann lezot pa kone. E ler nou koz reform agrer, pou mwa, se enn kestion de kouma ki nou bizin fer ki pa zis enn pwagne dimoun ek konpagni dan sa pei la. Bizin ena enn serten nonb later ki zot kontrole, e mem li pa korek, zot tousel ki bizin fer li, e oubien met li zis sou kiltir kann tousel, e ou pa fer bann lezot zafer parski li pa ase raporte, e ou bizin inport depi lexteryer. Nou self-reliance, kouma nou pe dir, hein, nou pou kapav, li pa pou total ki nou pou kapav fer tou manze a Moris. Se pa posib. Nou bizin inporte, se inkontournab. Selman, ena enn serten nonb de kiksoz kapav fer Moris. Me, par exanp, ena bann zafer de baz ki nou kapav fer Moris. Kapav. Pomdeter nou inporte de Sidafrik, pa neseserman nou inport li. Zwayon nou inporte de Lind, de Sidafrik, pa neseserman nou inport li. Nou kapav trouv bann posibilite. Paradox ki mo trouve, mo trouv disel ki nou ti kapav fer Moris, nou inporte depi Lasinn. Disik ki nou fer Moris, nou inporte depi Sidafrik, depi Lind, depi lezot pei. Nou ena enn lamer. Nou ena enn lamer, 720 000 kilomet kare, 720 000 kilomet kare, 720 000 de zone ekonomik. De zone ekonomik apartenir a Moris. Dernie bidze pa koz nanye lor la. E la, e le sekter prive morisien, kisannla ki ou trouve? Ena de trwa bann antreprener ki zot inn sey seye, zot finn rantre, enn moman done, ti ena enn serten nonb ki ti pe fer li, me apre de la, zot inn aret fer li parski li pa raporte sifizaman. Par kont, nou get Sesel ki'nn fer ek so lamer. Si Sesel, enn pei koumsa, inn kapav fer de sort ki li resi fer so lamer raporte pou kapav amenn otan pwason, enn pei kouma Moris pa'nn investi, enn pei kouma Moris pa finn investi, parski, bon, le gouvernman, li pe ena enn lot kote, le gouvernman investi lor bann proze d'infrastriktir ki parfwa napa bizin, e ou ena le sekter prive ki li, li pou investi zis kot li kapav fer so profi, ki bizin depas sa ki li pe fer lor kann. Lerla li pou investi lor bann lezot sekter. Sinon, li pa pou investi. Mo kapav pe get sa dan enn manier sinp, oubien sinplis mem, serten kapav dir, me dan mo for interyer, mo perswade, e vinn prouve ki mo pena rezon lor la, ki ena enn rol ki sekter prive pe zwe, ki pa enn rol adekwat, apropriye, pou nou kapav devlop sa pei la, pou nou kapav devlop nou lalimantasion, pou nou kapav devlop nou lamer, odela sa ki li ete mintnan. E bizin zot osi, e bizin gagn bann la ladan. Wi, donn bann incentive. Toultan zot le bann incentive. Wi, donn bann incentive. Me ankor fo-t-il ki zot bizin kapav al dan enn direksion ki pou kapav devlop li. Ou pou rapel, Georges, ena kelke zane de sela, enn ex-minis, li ti fer enn demars opre de Mozanbik pou gagn enn siperfisi later enn fwa edmi Moris. Personn pa ti investir. Personn pa ti investir. Ki ti pe atann, mo pa kone, me Lafrik, mo kone ki ti ena boukou de minn, ti ena lepok lager, et cetera. Me pa dir mwa, non, enn siperfisi enn fwa edmi grander lil Moris, nou pa ti ena enn parti ladan ki ti kapav devlope. Wi, e parski, e zordi, enn zafer ki inportan dan kestion reform agrer, parski nou pe viv enn letan de boukou d'instabilite. Par exanp, instabilite lor fret mem, instabilite maladi mem, ariv enn moman petet ki bann pou gagn difikilte pou vwayaze. Ariv, par exanp, Lind, li mem, li koumans get so popilasion avan, atraver seki li prodwir, me inn ariv ler pou nou get enn reform agrer, pou nou liber later, pou nou koumans organiz pou plant manze pou nou popilasion, pou plizier rezon, pou zot manze, e osi, mo panse, pou travay. Kree travay. Pou kree travay, pou kree lanplwa, parski san sa, li pou difisil. Li pou difisil. Ek osi, mo krwar, ena enn laspe ki nou bizin met ladan, se sa laspe sanzman klimatik. Ki sa osi, li zwe for ladan. Ena pei, Langleter, mo kone, zot fini koumans bann previzion, ki zot fini kone ena sertenn parti de lakot, de zot lakot, pou fini inonde e ki pa pou kapav rekipere. A Moris, ler nou get sa ki nou pe fer lor sanzman klimatik, nou pe fer li dan enn manier, pou mwa, tre siperfisiel. Ler nou koz sanzman klimatik, ou trouve, bannla pe dir koumsa, zot pe koz bann inondasion a linterier di pei. Me pa zis inondasion a linterier di pei. Mo krwar bann dimoun ki swiv meteo inpe trouve dane an ane ki nou ena bann pli gran laoul ki pe vini e ki deborde, ki vinn inpe pli andan. E avek sanzman klimatik, li pou rant pli andan, ena sertenn parti dan nou bann lakot pou irekiperab pou ale. E nou pena bann politik a lon term, hein, ki pou get sa, ki ou bizin. Ler nou pe koz politik a lon term, nou dir ki bizin ena, e lor la pou mwa, nou bizin ena enn lapros de tou bann parti o pouvwar, bann parti o pouvwar e bann parti dan parlman, mem lopozision, zot bizin ariv e parti o pouvwar, parti dan lopozision, bann lezot ki ena bann lapor kapav amene, kontribie kelke soz, ki met dan enn gran komite pou nou kapav get le sanzman klimatik a lon term e get ki bann landrwa ki pli vilnerab. Moris ankor setiem pei dan lemond antan ki il ki pli vilnerab, e nou bizin kone kot so vilnerabilite ete, pou nou kone ki nou kapav fer dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an, parski pa ler la pou arive ki ou pou gagn dimoun ki pena lakaz, ti ena lakaz, pena lakaz, ki pou migre pou ale dan lezot plas kot zot pou al reste. Pou al res ek mama, papa ki res dan Plaine Wilhems oubien res inpe pli dan leo, et cetera. E li pou ena enn boulversman, nou pou ena enn migrasion intern. Donk, tousala, nou bizin kapav gete, san ki nou pa pe, kouma dir, pe kriye alarm la. Me se enn zafer inkontournab, li pe arive. Li pou la divan nou. Kan nou trouve ki pe arive an Erop avek bann, mem si an Erop, sa ki inn arive Lalmagn, be, Labelzik resaman, wi, sa ki pe arive toulezan, dan Filipinn, nou ena bann siklonn de 350 kilomet a ler, 380 kilomet a ler. Nou pe ena osi bann louragan, nou pe ena, pe arive an Sinn, nou pe arive dan Lenn, enn kalite osi bann flooding, bann inondasion, zame, du jamais vu, Kerala ti sibir sa ena kelke zane de sela, tou so bann baraz, bann dam finn eklate, lapli tonbe ziska larivier finn deborde ki zame, zame zot inn trouve dan listwar du Kerala. Resaman la, Premie Minis dan parlman inn dir koumsa ki li pou get posibilite pou fer state trading, inport bann prodwi esansiel. Kouma ou trouv sa? Parski nou dan enn pei kot ena enn gouvernman ki prizonie de liberalis, de liberal. E aster, samem sa gouvernman ki prizonie de liberalis la, pe vinn dir nou koumsa ki li pou get posibilite pou fer state trading, inport bann prodwi esansiel. Kouma ou trouv sa? Bon, malerezman, le State Trading Corporation lane dernier finn ena enn move rol ki li finn zwe lor linportasion bann lekipman atraver bann fon de Covid ki inn gagne a 4 roupi lor sak lit lesans, fer ou 20 roupi par galon lesans pou zot fer Covid Solidarity Fund, e la zot inn aste bann lekipman kot ti ena bann dimoun ki bann propriyeter kinkayri ki aparaman ti pe inport bann lekipman ki zordi pa pe kapav servi parski lapersonn ki ti export sa de Lespagn, mo krwar, e li pa le dakor pou sanz sa. Get kouma enn linstans ki ti met sir pie, mo krwar, dan 82, ki ti pe servi, get sa lexanp la vinn de Lenn, kot Lenn ti pe servi le State Trading Corporation pou inport sertenn prodwi, epi osi pou kapav amenn enn sertenn lord dan lemarse, e pou gete kan ena bann abi, zot inporte pou gete eski sa bann pri la, sa ki bann konpagni, taler nou ti pe koz bann profi exazere ki fer dan enn sort liberalism ekonomik, ki pou zot kapav fer sa. Zot pa'nn fer li, zot finn konsantre zis lor petrol. Le pli gran sif dafer ki enn konpagni fer a Moris, se la STC, kot parfwa le sif dafer lor petrol ek diesel, li fer ou apepre kapav apepre 30 miliar roupi, par dizenn de miliar de roupi, odela de diri ek lafarinn, hein, avek sertenn bann lezot zafer ankor. Bon, le State Trading Corporation, nou espere ki avek so nouvo management, nou espere avek so nouvo management ki li ena, ki li, pou mwa, se enn bon zafer. Se enn bon zafer ki li pe al dan enn direksion ki nou pou bizin kapav inport delwil osi. Kifer delwil inportan, get sa. Delwil, pa zis delwil, nou pe koz osi bann lezot zafer, hein, ki kapav inporte, si STC kapav rant ladan. Delwil, pou fer delwil, nou ena delwil ki fer avek soja, nou ena delwil ki fer avek mais, e nou ena delwil ki fer osi avek tournesol. trwa ingredian ki nou servi a Moris, ki fer pou enn gran konpagni ki an sitiasion kazi monopol. Nou ena inportater osi ki depasan le 30 % de la part du marché ou an sitiasion de monopol, kan, dapre le Competition Commission de Mauritius, depasan le 30 %. Donk, zot an sitiasion de monopol. Me an mem tan, e sa bann konpagni la, se bann konpagni ki fer laprodiksion inporte de Larzantinn, ki zot dir ki, vwala, matier premier pe ogmante. Manze poule inporte de Larzantinn, e preske bann mem konpagni, ki ena bann cross finansman. Enn sel konpagni ki fer manze poule Moris, soya, mai. Ok? Inporte de Larzantinn. Ok? E eski lemoman pa finn arive pou le gouvernman, li, de gouvernman a gouvernman, li rant dan sa sekter la e ou servi kom mekanism dinportasion le State Trading Corporation? Ankor fo-t-il ki ena enn transparans lor bann inportasion manier sa ki pe fer, e pa ariv sa lepizod ki'nn arive lane dernier la. Hein? E STC osi, se enn lot, mo'nn bliye dir, move rol ki STC zwe, se ki atraver, mo espere nou kapav devlop sa taler, lor bann pri lesans ek diesel, resaman finn ena enn transfer depi STC, mo krwar 3 miliar, mo krwar 3 miliar roupi, hein, Betamax, enn problem, hein, lot gro problem ki finn arive, nou ena Betamax, nou ena linportasion, nou ena konbien sa pe koute, avek, ou kone, ou ena enn balans de bann skandal, lesans inporte avek manganez ki finn afekte pa konbien loto, ou ena enn performans de la STC ki merit ki ou bizin fer enn reform ou sanze. Sa se la premie soz. Dezieman, ou bizin enn transparans otour sa. Trwazieman, le prodwi petrolie, fode pa kontigne tonn dimoun. Me, mo retourn a ou kestion ki ou'nn poze, le moman est venu kot STC bizin zwe enn rol plis ki sa ki li pe zwe, me avek enn management ot, e nou panse ke mem le management bizin reform sa management de STC la, bizin met a linteryer enn mekanism ki ena pli gran pouvwar de regar otour zot bann inportasion ek otour bann sa ki zot pe pey bann marsandiz pou ki nou kone ki sa pa pe al dan lezot pos ki li bizin ale e li vinn a lapopilasion. E, bon, ler pe al vit, ler pe al telman vit. E kan enn ti kestion ki mo ti pou kontan poz Diane, se, mo trouve ki, nou dir koumsa ki Lasim pou fer enn rali. Me seki pe arive, me mo trouve gouvernman bes pri. Me ki itilite sa rali la? Kapav explik nou enn ti kout? Mersi, Georges, pou sa kestion la. Li inportan parski ena plizier zournalis osi inn vinn ver mwa, nou ti fer enn konferans de pres, ankor vandredi dernie, pou koz sa kestion de rali e ogmantasion pri. Se pa ler nou ti anonse ki nou pe met enn fron dibout, hein, konpoze de bann Lasim ki pran linisiativ, pou ena osi bann sindika, ena bann fors viv, ena bann asosiasion sitwayenn e tou. Ki nou pe fer? Nou ti dir, enn, kouma nou fer sa? Le gouvernman vinn anonse landime o parlman ki bann trade unions, mo ti dir taler la, trade unions, e osi bann asosiasion konsomater, pe dimann get sa kestion pri la, li vinn anons 500 milion otour de 243 prodwi, bann diferan brand. E, me nou ti met lanfaz lor enn laspe de lapolitik de pri gouvernmantal ki inakseptab. Gouvernman pe pran 2 roupi dan pos sak propriyeter veikil ki pe aste so lesans, ki pe aste so diesel, ler li al bann filling, li pran 2 roupi pou fer kwa? Pou aste vaksin. Ah, la nou ena enn gro problem la, Georges. Sa pei la fer vaksin lor linflienza toulezan, nespa? Avek bann depasan le 60 an, 60 an. Gratwitman. Se pa gratwi parski zot aste li sa vaksin la. Wi. Donk zot aste li, e dan le bidze di minister de la Sante. Cette année-ci, le budget du ministère de la Santé, inn sorti 12 miliar roupi, inn vinn 14,5 miliar roupi, enn ogmantasion de 2,5 miliar roupi. Ler ou gete lor ki zot pe depans sa, Georges, laplipar se lakonstriksion d'infrastriktir. Ti anonse lane dernier, kouma mo krwar Kougan ti dir sa dan so analiz lor bidze, e nou, nou ti trouv sa nou osi, se ki ou deza finn anons enn lopital kanser, lane dernier, re ankor enn deziem lopital kanser, lopital lizie ti anons, re ankor, ou pe anons enn seri d'infrastriktir, alor ki la priorite de priorite, se le vaksin. Abe, sa vaksin la, ou pran li dan pos konsomater, ou tir larzan dan mo pos 2 roupi. E sa pou ariv par milion, par milion de roupi, alor ki nou ena apepre, dapre le minis Jagutpal lot zour la, inn dir, mo krwar nou ena 600 000 dimoun dan Moris inn fini gagn premie vaksin. Nou ena apepre, mo krwar 300, 400 000 ki'nn fini gagn deziem vaksin. E boukou sa bann vaksin la, se bann vaksin ki nou gagne gratwitman. Aster ou met 2 roupi, 2 roupi sak kote. Me kifer ou bizin tir larzan dan mo pos? E ou dir mwa koumsa ki le vaksin gratis, alor ki ou tir larzan dan mo pos, ou fer pey vaksin la, ou dir mwa li gratis, se inakseptab. Hein? Donk, se larezon ki fer nou mintenir nou manifestasion ki nou pou fer le 30 zwiye, apartir de 14h30, e ki nou fini ekrir let lapolis, pou ki nou fer sertin nonb de propriyeter de veikil, e li pa, mo tenir a fer resortir, Georges, ki li pa pou sel ki pou ena. Li pa pou le sel. Nou pou rapel, nou ti ena enn sikse vizavi d'enn gouvernman 2008. Lesans, e sa li interesan pou nou dir sa, lesans ti a 147 dolar sur le marché international. Ler bannla ti aziste pri lesans avan sa, li ti a 50 roupi. 50 roupi e kelk le lit lesans, savedir 250 roupi galon. Aktielman, lesans lamwatie pri sur le marché international, 75 dolar. Pardon, mo ti dir 147, pa roupi, hein, c'était 147 dollars, hein, un baril. Maintenant, c'est 75 dollars baril. Hein, 75 dollars baril, la moitié du prix de 2008. Mem nou koz depresiasion dolar e tou la, la moitié du prix de 2008. E konbien nou pe pey lesans? 250 roupi galon ankor. Me c'est inacceptable. Absurdité. C'est inacceptable. E lapopilasion, pou mwa, nou pe koz tou la, nou bizin kapav reflesi bien lor la, pou nou dir pa kapav avek tou sa bann tax ki'nn done, tax lor prodwi ki fer avek disik, tax lor lalkol, tax lor taba e tou. Me sa kou la, e se sel tax, trwa tax ki'nn gagne sa lane la, hein. E sa kou la, ou ena, non, kat, tax lor lesans ek dizel pou aste vaksin, ki pa gratis finalman, e zis enn kategori dimoun ki peye. Sa ki ena loto, motosiklet, avek kamion, bis. E nou'nn ariv 9h18. Mo ti pou invit zot get enn video ki nou al zwenn enn manm Rezistans, an la personn de Stéphane Gua. Nou pou get enn ti kou ki pozision Rezistans lor ogmantasion pri ki pena. Stéphane. Pran not de ogmantasion bann pri ek difikilte. Donk, efektivman, nou dan Rezistans ek Alternativ, kouma tou Morisien, nou pran not de ogmantasion bann pri ek difikilte ek pwa, fardo ki sa peze lor bann menaz morisien. Biensir, nou rekonet ki ena bann konzonktir internasional, kouma pri fret ki'nn ogmante, kouma bann pri matier premier, inklian petrol osi ki'nn ogmante. E li inportan dir ki dan sa os de bann pri matier premier la, ena osi lakestion deregleman klimatik, parski bann gran pei prodikter inn gagn bes efektivman dan prodiksion. Ena osi depresiasion roupi ek apresiasion bann deviz, sertin deviz etranzer. Me tousala, li demontre ki Moris, nou extreman depandan a linportasion e ki li grav Parski ninport ki fliktiasion ki ena o nivo internasional, be, so kou pou Moris, li vinn extrememan lour, ek lerla se bann dimoun o pli ba de lesel ki port sa, zisteman, atraver ogmantasion bann pri. Donk, se pou sa ki nou, dan Rezistans ek Alternativ, atraver konferans de pres ki nou ti fer, nou prekoniz plizier mezir, ena ki plis a long term, ena ki imediatman. Seki nou pe prekoniz ki a long term, nou bizin koup nou depandans a linportasion. Ki sa voudre dir? Sa voudre dir ki tou sa politik ki pe met an plas zordi pou konverti, par exanp, nou bann terin agrikol, pou fer zot vinn bann smart cities, ouswa bann PDS, Property Development Scheme, pou aranz vila, pou aranz tou sort kalite lapartman, pou bann ris etranze pou akerir bann propriete isi. Nou bizin arete avek sa politik de dilapidasion de nou bann later agrikol, parski sa pa pe permet nou asir seki nou apel souvrennte alimanter. Nou bizin itiliz nou lamer, nou dilo, an kooperasion avek bann pei larezion, pou asir manze zisteman pou lepep Losean Indien, parski zordi, laplipar nou lamer, be, zot pe brade a bann pwisans etranze, ki li Linion Eropeenn, swa bann lezot pei etranze, ki pe lapes de fason extrememan danzere ek destrikter pou nou lekosistem marin. Seki osi nou pe prekonize dan Rezistans ek Alternativ, seki nou bizin kas monopol de seki apel enn kartel de linportasion. Ek sa, mem World Bank, Labank Mondial, dan so rapor sa lane la, 2021, li'nn dir ki ena enn sitiasion de monopol ou kazi monopol lor linportasion de bann danre de baz pou Moris. Donk, ek sa, li extrememan grav, parski seki sa voudre dir, seki lepep Moris, li sou, kouma dir, dikta de enn ti pogne dimoun ki deside lor plizier zafer, ki pou inporte, kouma pou inporte, ki pri, tou sa bann zafer la. Nou kone tou bann problem ki STC inn gagne, me li res enn institision d'Eta. Seki STC, li bizin inport boukou plis kiksoz ki al ver bann bezwin de bann Morisien, ek lerla nou pe prekoniz ki Marketing Board, e ki li elarzi so gam osi par rapor a bann bezwin bann Morisien, e ki li vann bann kiksoz ki al boukou plis dan sans de seki bann Morisien bizin, pou kas zisteman sa depandans de sa bann kartel, bann monopol lor linportasion. Ek nou, nou pe dir ki ena enn larnak dan seki inn met an plas par gouvernman Pravind Jugnauth, ek li for probab ki ena enn kolizion ant sa kartel linportasion ki mo ti pe koze pli boner la, ek gouvernman Pravind Jugnauth pou tom dakor lor kouma pou asir profi garanti a sa bann kartel dinportasion, de distribision, ouswa de bann pwin de vant, ek la mo pe koz esansielman bann gran sirfas, tousala. Ek sa li pa bon, donk bizin met an plas dirzans enn komite elarzi, kot ena bann reprezantan de bann asosiasion konsomater, e lasosiete sivil, tousala, pou ki zisteman nou reget tou sa bann pri la, parski nou pa kapav permet nou, nou nek pran 500 milion koumsa depi lakes piblik pou asir zisteman profi a tou sa bann kalite monopol ek kartel gran distribision la. Nou, dan Rezistans ek Alternativ, nou pe demande, prekonize dan limedia, seki bizin met an plas seki nou pe apel enn food solidarity voucher. E nou pe dir ki sa food solidarity voucher la, li bizin destine a bann dimoun ki zot reveni mansiel, li al ziska 15 000 roupi. Donk, se enn fason pou konpans zisteman lavi ser, ek nou pe dir ki li kapav, sa food solidarity voucher la, nou kapav plafonn li a 2500 roupi, ek nou fer li dan enn fason progresif, enn fason gradiel, ek li al ziska, avek bann dimoun ki zot reveni mansiel, li al ziska 15 000 roupi. Pou transe, ek li pou diferan de seki Leta pe prekonize zordi atraver sibsid, parski kan nou get bann diferan sibsid ki zot pe met an plas, be, dan enn fami mwayin, be, kan ou met sa bann sibsid la an plas, be, seki sa fami la gagne, li pa gran soz, li apepre 200, mem pa 200 roupi. Donk, e zordi, nou tou kone kan nou pe koz lavi ser, be, 200 roupi, li insinifian, li pa gran soz. Se pou sa ki nou, nou pe dir, bizin met an plas sa food solidarity voucher la. Lot zafer ki nou pe demande, ki pou met an plas, Ek sa pa zis nou, dan Rezistans ek Alternativ ki pe demann sa. Ena plizier dimoun dan plizier lasosiasion, plizier mouvman osi pe demann sa, se ki bizin ena enn inpo lor lafortinn. Apel li enn wealth tax, enn tax lor dibien. Nou bizin met sa an plas zordi, parski li enn fason kot dan enn kriz san presedan a lakel nou pe fer fas, e bann dimoun ki ena pli boukou kas, bann dimoun ki ena kimil lafortinn dan sa pei la, be zot bizin met lame dan pos. Ek sa tax lor lafortinn la, be li bizin viz a bann dimoun ki ena bann bien imobilie extrememan inportan dan sa pei la. Li bizin viz a bann dimoun ki ena kimil profi, ki ena boukou profi, e bann dibien, bann assets, sa bann zafer la, ek nou kapav imazinn, par exanp, ki li enn tax progresif, e ki li kapav koumanse apartir bann dimoun ki zot bann dibien estime a 20 milion, par exanp. Donk, nou kapav imazinn ki enn tax anuel lor lafortinn pou bann dimoun ki ena zisteman bann dibien akimile, ki koumans par 20 milion. E sa, se enn fason pou zisteman asire, de lot kote, kan nou pe met an plas sa food solidarity voucher la, ki nou pe pran sa kas la depi bann pli ris, par exanp, sa 500 milion ki pe prekonize pou sibsid la, be bizin kone kot pe pran sa kas la, be sa kas la, li pe pran ar ou mem sa. Kan nou pe pratik zordi dan Moris enn tax ki tap lor tou dimoun, donk si nou pe koz VAT, 15% VAT ki ou peye, be dimoun ki gagn 10 000 roupi, li pou pey mem 15%, parey kouma dimoun ki gagn 200 000, 300 000 roupi. Ek sa, li pa korek, li pa egal, li pa ekitab. Donk, se pou sa ki nou pe dir ki oblize ena enn tax lor lafortinn pou nou ena boukou plis egalite ek ekite dan sosiete Moris. Ayla. Letan pas bien vit, Jayen. Mo trouve nou ariv, nou preske pe ariv ler, me mo pa pou kapav kit ou san ki mo poz ou sa kestion la, parski enn kestion pou mwa, li inportan. Mo'nn tann souvan tann koz observatwar de pri. Ki ete sa? Kot inn arive ar sa? Kouma li pou fonksione sa? Le gouvernman finn anonse dan enn so bann mezir de kontrol ki pou ena lor bann zafer pri la, li finn koz, li finn anons ki pou reintrodwir lobservatwar de pri. Enn zafer ki li pa'nn anonse, par kont, ok, se, nou pe koz, ena enn lalwa pou laproteksion de konsomater. Depi 15 an, nou pe atann sa lalwa la. Sa gouvernman inn dir ena enn komite ministeriel an 2014, pe get sa, ziska zordi pa koz nanye. Mo, li koz observatwar de pri, se tan mie. Li bon. Selman, dan ki form? La dernie observatwar de pri ki nou ti ena, ki zot ti pe fer, ou ti ena bann dimoun ki ti pe al kolekte bann pri ki ti pe pratike dan bann diferan sipermarse atraver lepei. Zot fer bann konparezon, lerla zot fer enn adision de omwin sa panie de menazer la, konbien li koute, mem kalite panie de menazer atraver lepei. E lerla zot dir kisannla ki top lalis la, lor sipoze li ena bann so prodwi mwin ser. Nespa? Lakestion e, kot so mankman ti ete alepok, se ki si nou ti ena enn sipermarse dan lesid di pei, ki de trwa fwa li ti pe sorti premie. Eski ou trouv enn dimoun avek enn zafer parey, li pe sorti Cap Malheureux, oubien mem nou pe dir Port-Louis, oubien mem nou pe dir nou Vacoas, hein, pou li al Mahebourg, pou li al fer so laprovizionnman, parski laba la, li mwin ser? Sertennman non. Li pa pou roul so loto, li pa pou fer sa. Donk, lakonparezon de pri alepok, li ti pe fer ki dan sa landrwa, li ti bann sipermarse, li ti fer zis o nivo de sipermarse, hein, li pou fer enn pri ki, olie ki ou al tel sipermarse dan landrwa de Mahebourg, par exanp, ou al sa lot la ki pli korek la, bann la dir li pli bon marse laba. Me la osi, fode ou aste tou sa bann prodwi la, lerla pou gagn li. Ena sertin prodwi kapav enn tipe pli ser ki lot, ler ou konpare enn dan lot. E ena bann laboutik ki pa ditou dan sa formil la. Laboutik pa ditou dan sa formil observatwar de pri la. Abe, mo'nn tann le PS di minister de Komers pe koze lot zour la, mo ti lor enn program radio, li'nn intervenir, li'nn dir pou amenn enn stabilite de pri. Bon, interesan, ki li permet kapav amenn stabilite de pri dan le marse, kot, ke se swa dan le nor di pei avek dan le sid di pei, ki li kapav amenn enn stabilite kot pri la pa monte enormeman otour de sa ki pe vande. Pou kapav amenn enn stabilite, Georges, li pou bizin osi ki ena enn form de enn kontrol, ant gime, ki mo dir ki bizin exerse. Sinon, si konpagni la dir, bon, ena 243 prodwi, tel, tel zafer, mwa, mo vann apepre 50 ladan, e sa li kontrole. Remarke ki ena enn sipermarse pe fer sa, se ki mem lor lepri ki kontrole par le gouvernman, li, li finn tir so pri ki pli ba ki pri gouvernman. Li interesan. Setadir ki ena enn konpetision ki pe zwe, ki permet li. Donk, mwa, mo krwar ki bizin ki le gouvernman ena enn bann rankont pou ki nou amenn sa obzervatwar de pri la avek enn mekanism ki permet kapav stabilize e non pa ki le profi exazere kontigne. E mo'nn aste, mwa, enn zour, mo'nn aste, mo'nn trouve dan enn sipermarse a Belle Rose, kot apepre enn samousa de, kan ou aste li an pake, enn samousa de mwayenn, 15 ti ena, 6 roupi enn samousa, ki dan so frizer, 6 roupi enn de mwayenn, ki nou pou aste deor a 3 roupi 50, frer, silvouple. Me la, be, ena kiksoz ki pa marse la. Exact. Pa normal. Exact. Hein? Ouais. Exact. Voilà, sur sa, nou remersie Jeyan Chelen pou so kontribision. E osi, mo ti pou kontan remersie tou nou bann internot ki'nn la, ki'nn swiv nou, ki'nn ekout nou. E zordi, nou remersie tou bann dimoun ki'nn donn koudme pou ki sa emision la realize. Ena Shan, ki ti a la rezi, ena Siegfried, ena Steve, ki li, ki pou transport nou tou, ena osi Roby, ek ena Ashvin, ki la, ek si sa emision la inn posib, se a zot koudme teknik, ek mersi tou dimoun ki'nn donn nou koudme. Mersi. Mersi, Georges.